Өркөлөн дөхтөр түлгелер радио кускай гөтүмүктенне 2 анды дита интеллектуалны оюнлар 4 сылга бий дәгытылар. Быйыл 16 дойдуттан онна Россия 16 региондан уп сәхәтте үз җирен ачык кыттынылла. Манны курдугы оюн дойду хайда мунугар ытылды бат, онон оголорга да учутларга да бу саңа тахым кых болар. Интеллектуалны оюнлар сүрүн сыллара ан дойдулар икәдларга үрәхтә һәңгә онна Nauka saydı tıkar sünken soltalağ. Beleten taqa bu oynuğa kıttaçıları Sümerdir tühümek Alorosa aksiyonerine kampanya übülahinden ıtılıbı da. Tereyatçiler kampanya eder ütçatı öyür ütü ögehe oğuları sanatahımına taqsalları gar salgı saydalar gar kıyık bolu den beletildi.